Lo trae mañana, bueno, me marca usted primero y ya aquí, si quieren márqueme antes de que lleguen, para cuando yo llegue no estén allí en el sol, pues y ya esté abierto, ya estoy yo aquí. Entonces, ahorita trae 40 grados de temperatura y repito, va a estar en tratamiento unos 5 días en tratamiento con Ay, lo va a estar trayendo toda la corrección. Sí, para poner la inyección. Sí. O si se animan ustedes a ponérsela, pues se las doy. Pues la niña está estudiando enfermería, ya lo puede inyectar. Sí, miren, yo lo que voy a hacer es lo siguiente, espérenme. Sí.